nge lazima djo uka usiku wa leo inu fundi Mihadi, wa Hadji Ahmada Hamadi, kadja djo djuwa leo ya hamini, yene mazimedji wa heno no malo dahoni hunu, lazima dunge no wana, yadje yaonese ukaya, apvo, uwo mna ikanga, mtsidjo siso mhono hata hale, mtso fikira apvo, ba ilo kanga, apvo iho wandru watia usini wandru wayo nao. Ni wataze karisula sa wakati, ha? Haukaya, la, kapvatsi namna udjo uvula mtsi ya bazi wala zo lazimu, sha kusuvula wandru wadjo hudja. Hauka wandru wa hele daho linu, wanu wakwado uvulwa, wanu wotso hudja, hapvo koze ndjema zo uwaswili, wala wakwado pvepvwa, haukaya, ngasina mifumo na kuwodja wa nshahidi ziza, ze ndrongo zinu ka Allah, Allah bo djumwa, zamana mkena, mkena twamaya ukaya. Ye shuhuli yanyu kayina upvira Vogoni, wala kayina upvira Mbabeni, sha ngedjo upvira he kawaida. Haukaya kayina djo kiri, lewe mtrangazadji, ya mwandrongo zo dahoni hunu, na mimi nde kina, haukaya wa mna Usaini, yende kina no malo dahoni hunu. Apvo nge lazima, nirenge fumbo djumwa ze ndrongo zinu. Apvo nge apvo na mkena zi watukufu, wa muhono tsi ndo sa hambwani, ha? Na mtsondo patishila hamba moni apvo, halafu muhono tsi se hambwani. Ba apvo ngapvo mbendru yapvo ukonge djummenyeha, hauka umzi udigo humburani, apvo ha karibu yapvo. E mwandzo fundi Mihadi tsoyi. Wakati ule tangwe tsailo, wadzadze sa wanu. Ikale twamaya ndji mokaya bila shaka wadzadze, tsene shuhuli ngilekele haukaya. Shuhuli ya hama ngetso na ero, yapvo yo sharuti, ya dola. Apvo ngetso na wandru wesa wadja pvanu, pvandjiya ero, apvo shuhuli halalishia, hauka shuhuli lekele ya ndo. Marahaba mendji, madam Alube hidi, hauka kudja djo djuwa, uke kudja pvanu djumwa ze ndrongo zinu. Allah, oyi ndo la mdzima dja kume, ha? Oyi mama Jacques. Oyi reka yenge manga ye uzunguwa, eka nge Ngazidja ye uzunguwa. Hauka yo djo unereya, ezilo iho kabla raha ye djadja. Apvo nge mama Jacques wetsi mdjeni. Bola motsengela iho, ha? Ba wandru woda huni wakwado uvulwa, wanu wotso djidja. Ma, oyi bibi harusi. Na ukana baraka bali yo uvulwa bibi harusi. Nguno mpwenesha sheno womi. Nguno vaze dragile nedjo. Ya uvule sare na subaiya. Labeka moruma. Aha, sumi, msumvumbuwa. Hauka préfet mwashili, uke pvatsi namna ntsoho mdjo. Monsieur le préfet, hata wala alimwensi ya woshi. Labeka, ewe, oyi mafu ini, uneshe. E préfet hata wala iwashili, kadja djo djuwa ke kadja pvanu. Hauka bila shaka tu, hau. Tsimwambia nuka inde mana ni kwe place ila. Hauka yakaya, baba na pashia heza ya Farantsa, waka utsunguwa mndru mkirimu, waka urenga préfet oyi. Apvo ngandjo uka inde mana iwashili, wamba kazi bala bangoloshe. Utitailo shelema, wangolola mwanene mna nimi la hoso. Ehe, nene mna hade. To waba nuteli, to wali. Dela wontsi, dela wontsi. To, ngunifanyo. Ehe. Tela wodju. Wango no washangiri. Ehe, taho. Nene mna hiyo. Bahini ngoyi. Naam, labeka. Oyi ne mwana bibi harusi. Eba yo paro ndo. Mustafa. Mustafa. Zena zina ndjema halisi. Mustafa. Monsieur le journaliste à l'embellie de la marage, ha? Pas de problème, ha? Oyi ne mwana tsena hao. Oyi ne mdjomba hao. Kweli? Bismillah. Eba ikando yangu yona posho. Yukela wa posho. Bibi harusi hadja maneno wakati mutsa hudja. Inde mana bokoza motuzisa. Ye bibi harusi ye mudu au ye mkudu. Wanono bokaya mkudu. Zamba wami na twamaya mokaya. Ngudjo dja nkado zindji. Haukaya halingana no bibi harusi. Oyi ne mwanza mdjomba hahe Said Ali Mwinyi Hamza. Oyi ne mdjomba bibi harusi Hamada Mwinyi Hamza. Bo mamuni. Aza. Ali namna tsirenge. Namkaribu kazi wa kazi. Haukaya mwambia nukaya. Ye bibi harusi wa leo. Ye Hamada mabibi harusi wapvira. Ye bibi harusi wa leo, ye uvulwa ndrongo hama nda zinu. Ole mbaba Muniri wa ishahida Fatiha. Na le wadju hangu zunguo. Apvo ngena mdjo ka ntsi ndrongo ya mzaha. Ole ne mdjomba he bibi harusi hao. Le namna hiyo. Ntsi ndrongo ino ya mzaha ukange manisa o manga. Ye pvanu manga ole ufanya. Ratsi hona harimwa mtrangazadji. Ali tsilaho sa mindu, atsitowa padja. Ayo beshwa de mase mndru djozi bala yende. Sheni atweno soni mwa mtrangazadji, inga zimenyondo ola. Apvo nge karsu andza badje bake sharuti, haina mrikao, ndo ya lazima shuhuli inu, rikana thamani zo kaya, lazima mtrangazadji, ondo alo manga utsi pia wa uhashiri, ngwaona wena mna zeno ngozilio. Apvo nge apvo bibi harusi wa leo, ne bwana harusi wa, bwana harusi nge pvanu. Atsone nano hudja, notsi mbahu matsu, ade sha hando ngoje. Ye bibi harusi nge pvanu. Ayi bwana harusi wo, bwana harusi. Nge pvanu. Natsodja nimwoneze surwa. Natsodja nimwoneze surwa ya. Haukaya ulingana. Neze ndrongo zinu. Natswema pvanu nimwoneze surwa. Awe nde mdjomba mshe polisi. Ye mdjomba mshe polisi. Ra hantsi wa madji. Hauka libipi. Ye hantsi mavuni ya mwana. Bwana harusi hao. Horumu hao. Aza hulingana ni ndume ndjema halisi. Amba madji, madji kali vipi? Karibu kozi bibi harusi, oyi nde mwanza, oyi nde mdjomba mshe polisi. Wa sawa swila. Wa kamana za mdira. Bwana Hamada Mboshezi. Ewa djoka kadja harumwa dzungu Hamada yo. Ewa djoka hafanya. Bwana mwana nge mna madji. Naam. O wanashe bwana harusi hao. Ahona hukaba. Wala humdjini hantsangu. Hauna na kwatila billah. Mdjo kiufa hali hali. Eshe la ashe ito ba untsula wetsu wali. Tamposhoni manga mwandu wani milaba. Namleke mtse poshoni. Namtse poshoni manga mwandu wani milaba voni. Ngamwona ona mna abu mna nini katsi hudhi. Wakati uno haona hukana baraka. Wana wa hantsangu tsa wao. Enyi mwahamba. Karidjafungana na wandru watso. Rifungana na le mengu. Hauka shi rafungana na. Eitsanga ya hazo mdji wa hantsangu. Rikahandza rire rinwe. Rila wenyo rasi wandru Mbeni. Rimoshelani marahaba. Tsena ka. Tse poshoni bo mdzadze. Taposhoni babu ni mnene. Aha, weyi mbaba kwezi. Weyi mbaba Ismaila, halikana nenda hole. Marahaba mendji. Pvanu ngamdjo ukaya, abudu mna nyunyi katsi, onela bibi harusi tsena. Kul a'udhu bi rabbil falaq. Mguno pvone ne sharsha matso ya lamone, no wasaya, mgwa unusuru, wasulene shuhuli. Oka, na mnimile yao. Wakati ule tengwe babu na babu. Na mkaribu kwezi wakazi wa Mbeni, ukajo ukaya, robo wakati. Ye mtrangazadji ya habili. Yala mlio kana mdjeba ula fundi udo fanya milango. Kwa kafanya mlango hota nyumba. E nyumba yotso ndje, yotsoka ndjema. Hesa habili nguri paro. Abo ngabo fundi ni hadi. Haina mdru kaudo ya mfanya mlango wa hazi. Na djamli bele woni akaba kina dene. Ya djamli bali mwe mtrangazadji. Kaba tsimba tabu tsoka yontsi. Wakati ulule tengwe. Kamdhanuka Hadji Mme Sharifu kudjori waswila basa. Haukedu sukuru zaka ula dju. Ndizo mfuru. Amfikiri. Umba. Pakudjala wa mapombe. Ula wa mbongo mo uloze, nguno pvone shari. Shamdjibiwa. Nguno pvone ne matso yala mwone no wasaya. Nguno djine nikana mwono urongoleya. Kamgwabe. Marahaba mendji. Ida kentsu vungo mbabu. Nami lazima kana baraka baku djarabu etashe, ha? Marahaba mendji. Namkaribu nyi wakazi. Rangu nde ze nyumba za juzi la hata mda unu kamili, inu taufiki ya daho dzima. Apvo ngapvo, haina nyumba mdru undjia, mdru asiketala ududi. Yo bo muhimu mdru asibe shongoni, au mwime wa mwale djuwa, ze nyumba zinu humpia zindza hanyu, zindza hele daho linu, na mzibu we zontsi wanadamu pia wendjie. Hauka pvandru ifunga tsana, no mdji wa Hantsambu, harumwa Itsandraya. Wao rikao, wamba miadi wahitimizi, na ngarono shahidi tsa unu. Sasa muhana ziona harumwa internet, harumwa mdji wa Hantsambu leo, hasibabu nde ndola inu, wamba tsidjau kedjatosha, kana ndo Mbeni ya ngoma. Ewa mwana masahebi, izo rafanya Hantsambu ndo razifanya Mbeni. Iyo nde namna wanadamu, wendza miadi, apvo ngari washukuriyao. Haina mdru natsodjuhele Hantsambu, yezi mnanire mdru Hantsambu. Jisote poshoni, poshoni, poshoni. Yezi mdru djaile, insha Allah Taala, poshoni, poshoni, rala moneke. Ha? Ewa, baba lolo ni baba hala, uja kumduka banusa huja. Na pvona wanashe wa Hantsambu, muna mbarikini, wakati unu wazee mwendao, na ufanya taratibu ya uwasili, mkalimani wa hatokesa wasili Alhaji Mbaye Sharif, amushibale mana kama bwana bwana tsujoka huja, shaba usa huja, na mziwe mirongo, waja, waja, watsuja, waja, usiku wa sasa. Inshallah, marhaba, monsieur le préfet. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Djena mnarelewao, ze ndrongoo zaritsanganya pvanu. Ritsanganya ha ndrongoo zindji. Haukaya ngapvo funvu ikao ngalilawo Itsandra udja hunu. Ngapvo mafunvu ikao ngazo yatolwa hundra honi. Ngapvo ngapvo kawaida nezi lazimu rifanye, nge lazimu randzi rilahiki o wadjeni, riwone, izo ikao ndo walo nizo, nizo warambiyao, halafu nge wakati yo kangaridjoko kana ndrongoo zo hamba ridjera. Kwezi watukufu, apvo ridjo handza, emdru mkalimani wa shughuli inu yala Itsandra, yatekeleze izo alo nizo ili idjo riruhusu, rione eza lazimu rifanye baada ya. Bismillah. Albayt. إلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصور لنا الأولاد في رحم من تشاء تكون لنا يا مصور راضيا. أدي الله في نهج القويم أئمة إلى الدنيا هدينا المرى والموالي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kwezi watukufu wa Hamahame. Kwezi watukufu wa humdji wa Mbeni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam wa rahmatullahi. Wendji wadjo shangaya, hama ni mze wahangu, mwandzani wangu, yakaonike micro inu apvasa. Mana ngamdjuwao, wendji wandjuwao. Wazungu wamba, je suis pas un homme de discours, mais je suis un homme d'action. Alors, kwezi inu nadhiri. Inu nadhiri yahe mwanashe wangu. Apvenge tsimwambiya ye muhu wangu, kawa nde mkalimani wa humdji wa Hantsamu, katsi hantsi nadhiri. Eka Mnyezi Mungu anihantsi na mo, ye mwanashe wangu, ufanya ndrongo dja zinu, yanipve dakika mbili, ndenge funvu dzima, harumwa ye mafunvu ya mila. Kwezi watukufu wa humdji wa Mbeni, Ngoma. Tsirumwa ne famiyi Nyashimani ya homdji wa Hantsamu. Tsirumwa ni Ahmada Hassani, homdjini Bangwa Kuni. Tsirumwa ni Alhaji Muhamada Yusufa Mbadjumbe, homdjini Hantsamu. Tsirumwa ni Bakari wa Mngomri, homdjini Hantsamu. Wandru wawo ntsi piya wa harumwa ze amri no mvuli wa Alhaji Yusufa Musa na Ahmadi Bulwa, homdjini Hantsamu. Awa nrumiya ndopvi kwezi. Wanrumiya Alhaji Ismail Muhammad, homdjini Mbeni. Nika mze wangu iyo. Lelo mna iyo, lelo mna iyo. Tsirumiwa Athman Ismaila Islamu, homdjini Mbeni. Tsirumiwa le djuwa lahe le daho linu, emne bwerebwere wahe le daho linu, Alhaji Elhad Ahmad. Ewandru wawo, omdji wa Hantsamu wanrumiya no wendji. Wanrumu ndje nitowe ze haki za mdzadze wa bibi harusi. Mana yo nde ada nkuu ya homdji wa Mbeni, yo nde tamaya mdzadze yazaya, yalela, hata yaomba Mungu, yakena mo, emtukufu wa mdru wa mshe hatru, yadje yamlipve ze deni. Apvenge kadjadja na ndrongo zindji pvanu, kasino kadje rilipve edeni ya mdzadze hatru, mdzadze wa bibi harusi. Yene 2000 euros. Yetswa shenda ne, no mtsele 3000 euros. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran. Watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haina usiku, radze usiku yeduna ya ubwa. Ba yena usiku Mnyezi Mungu yetso pve hanrogo za nyumeni, ikao wandru kwadjaka uziona, kwadjaka uzidjuwa. Bonge izo naona leo, zinifurahisha kabisa. Haukaya, emkalimani yaka urongoa pvanu. Woyi koloneli wahe le jeshi la Komoro. Woyi hapangiwa baada hwandisa ze daraja za mbwani zahe, zahe ze école supérieure za militaire. Sha haka pvadzima ndaye ne ma mercenaires ikao waka harumwa entsi inu. Yende mndru yawashangaza, hata wakiri washanga. Uko izo namwambia pvanu, sababu badi wo hamba we homme de action, sha ngawe na roro. Wala tsimwambia ba. Ah, sha kaba sababu. Silo aduza nyunga mtabisha we, un jour. Arjo mtabisha. Basi hali. Haizo kwezi, handani ngamshukuriyo. Omdji wa Hantsamu jimla. Ngamshukuriyo mshikameni, he jitihadi ikao ndo waifanya. Bwe Ibrahim, usiku wa leo ritra wana waili malahoni pvo tasi. Usiku wa leo rifanya madjeneo maili. Pvanu lila raru. Usiku wa leo ngasina madjilisi mayili. Apvaha, baanda swalatul asr. Bo nge amdjo ka wakazi wa Mbeni leo, swafi wa leo. Sha karina udjuwa, ribadili ze ndrongoo zinu. Ze ndrongoo zadjiri ha Ntsambu rikana twamanizo. Rikauzilinda. Rikaudjuwa ukaya, owandru walo Itsandraya haswatan, oharumwa mdji wa Ntsambu, ngwadjo ridiriki, neze ndrongoo zinu. Na hakika, hwamba ndro, haukaya edeni inu, inde deni pvoko, odahoni hunu washindi wa wahanyuma. Hata watra baraji wa baya. Sha bo na rukoko kwana ushinda wazifanya. Lahadi ne Ismaila, kwana udjo ulipve deni ya mdzadze inu, sha kutitso liwa ni mdru tsi mwa hundra hona. Apvo ndo pvalo tabu. Edeni ya hene, sharti pvake mdrume, yadje yalole hundra honi, yadje yalipve deni iyo ngapvo tsi mwa hunu. Nge ridjokaya wa Ntsambu, lazima wadjo ridjuwa hali, kwana uratsi mdzadze na deni. Nge apvo rishiya, ripvosha marahaba, rikana twamanizo, izo mwarenda nde zalingana nanyi, na ngaromba Mwenyezi Mungu, insha Allahu Taala, endola inu, itu idumu, yende ndro, itimu ha kheri, insha Allahu Taala, apvo tsitowa djawabu yahangu, bibi harusi. E mwanamshe oyi. Kalasumi oyi, pvanu nahima pvanu. Oyi mwanamshe hangu. Bo préfet. Oyi mwanamshe hangu, haukaya mbaba hangu, Said Abdallah wa Mohamed Cheikh, yanizaya mimi Mbaye Sharif. Baada ya hadja yalola udahoni una mwanamshe wa Said Ali wa Mwinyi Hamza, yaza mwana Amina na Mwinate, e riziki yakapvo hari yapvo roha, yapvo mi mongoni mwa wana udahoni hunu. Apvo Saidi Mboshezi, nde yadunga Said Abdallah, yadja yazaya, yakaudja zaye Kalasumi. Yapvo hundra honi, yapvo Kalasumi oyi, na Amina, na Mwinate, kapvatsi mdru djuwa ni mlole. Kapvatsi mdru djuwa ni mlole. Kapvatsi mdru djuwa ni mlole. Wanu mihiramu yangu wararu. Ukawa ndo wana wa Said Abdallah Mohamed Cheikh, na mi wapvile mwanamme, mwana wa Said Abdallah Mohamed Cheikh. Yele mana nasubutu namwimisa pvondze, ukaya, eka tsi mi baada mi naye, wanu wadjo kubali, wadjo elewa, wandru waho mdji unu piya wadjo ka Mwinate, Kalasumi, ngwadje lale dzina litsodja Saidi. Be kwanga pvatso ko kamna ipvero dingoni, sha le dzina walo litsodja Saidi. Mwinate wa Saidi, Amina wa Saidi, Kalasumi wa Saidi. Apvo wanu kwatsuona kaka bo Saidi wasa yandja apvo hari. Haizo kwezi, ripveaza shukura za. Préfet ni kazo mwaru masha kabasta. Marahaba bo préfet. Kwezi watukufu waho mdji wa Mbeni. Bale sima kona marongo. Ukaona mba ndrongo za. Holiho ramba ukaya endola inu, Said Mboshezi wa yazalwe tsinkudi, e mwananya no masimedji wahe no wana hahe, no wana nasho hahe, wakaudja wadjuwe endola inu, habari, wabaliya mfule na riali ziwi djana. Owababa wahundra, uyeha. Owababa wahundra honi nasi wadjomba, riali, le fungu lahatru, fule nne, na riali ziwi djana. Djoro lo zendola. Apvapvaha kwezi bo watukufu Hadji Madina, wala rerwa yeni, rerwa 2000 euros, rerwa riali 2000 zahe yene, na riali 300 zahe mswa shida na mtsele. Na zi, ha? Na zima, le hali. Waona yakini? Marahaba. Na 600, le mswa shenda no mtsele, ne ze ndrovi, ne ze nazi, ne miwa, ne ziazi, nda zilanu wobokoka wa ida zo wazazi waho. Apvo tsika mdru liza linyi mwatsuka pvanu. Apvo apvaha ritekeleza le funvu la itsinkudi, ritekeleza le funvu la hunu dahoni. Apvo apvaha nge lazima rifanye le djele. Afikiri kane namna iyo nge lazima rifanye le djele. Na mwandzo nangaliye ze biashara zibaba ngapvo za mvumula pvanu natsuziona. Na mbule wandru watsetse wa, wanashe wa bwana harusi wala hantsi mbu watsibaliliwa. Na wesheze ndrongo zamba wo ndro. Waweni hale shela ula mbeli ile kaufanya. Ona mzika ze hali ziliyo. Marahaba. Na mwashilo kama sina majidi saba ha. Na mzika ze hali ziliyo bali. Na rizisome namna ziliyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kawaida kangarele ya hunu mdjini. Bo watukufu, mwalaha ntsambu, kangareleyao, si utrendeza e mafundi. Nde mafundi na wake mlake karibu ha. Ngarimdjia harumwa e madjavu yahe mwana, nde hali iyo, ngapvo ala Mohamed Yusuf Hatwib, Bakria Sharif, Bakria Sharif, Bakria Said Swali, Docteur Abdul Hakim, Bwana Ali Shahidi, Kauso Mbaba, Ali Muhamadi, Mbaye Tamim, Said Muhammad, abo ritimizi. Ha? Yo Mbaye Tamim. Ha? Ah, mara. Sisa, hayi, Muislamu, kwa sababu mkaidi kwa zaziwa. Bahi. Haya, abo nde namna yi. Ze bahasha izo ngizo na ralfi zira ndraru. Ina bahasha ndzima. Aha. Haya. Ngapvo bahasha ndzima abo yandzo bahasha mndru yatsuelewa, mara. Nde bahasha ya mwiso ilo yabo yandzo mba Twamimu. Arabo shifro sawa sha wakaza karanga. Ha, imarandzi. Abo yo ndingo tsi ndiyo. E barua inu, kayitsi sawa na zinu. E mandzishi. Ndizo sawa. Haya, Said Mohamed Sharif. Saadi Yusuf. Alkadhi Abubakar, Mohamed Kasim, Mohamed Mutru Mkubwa, Faisal Said Mlahoma, Mohamed Wali Homa. Bon, yabo ritimizi. Hayina bahasha rumwe na ralfizi. Ngaradisa mbidi ya sasa. Ndo mdji mtukufu Tsikuli, na rirume préfet. Ndo wa manga. Ndo hirimu ya mbaba. Hirimu ya mbaba. Ha? Ah, nikala havili, nikala havili. Au ndo wazee, ndo wazee. Dalao. Meva Husuda. Markaz. Ni barua ya Yusuf Milango tsogoshea. Javiku, Masjid al-Jami. Warjo iparisa. Shindoni, Masjid Ahmad Athman. Ulanga wa Zirembweni. Madrasa Ibn Zubair. Mhuu wa mdji, mtangazadji Djuma, mtangazadji Abdou Hadji, mtowa kurasa, Ibrahim Ngweshiyo, ndo towa ze kurasa kabafu mndru, mndru adao, ndo lau ndo bala le dao mtamoni, mradabi, Shamite, madrasa nne, Mbamadja, mtowa Mswayi, Jasem, muadhiri Masjid al-Jami Hashim, zawiya mbili, micro nne, Place de la Résistance. Résistance Paris. Ah, ah. D'abord la préfecture. Masar Maya. Mkati. Mohamed Ahmed. Sawa sawa. Izem. Mwenyezi Mungu nadjaanlie mdura wa mpira, sha mtsudo dja una bahu. Fatiha. Haya, nde mkalimani. Mirontsi, nde mdru wa Mirontsi. Ha? Shama sha, ewa, shama sha bwana harusi wa Nanterre hao. Ndo Ansa. Ngapvo bahasha tsuvumbulwa pvanu, na ifanyi waraka. Nde bahasha ilimu yahe mwana. Ewa, marahaba. Ngapvo, basi, rishiya, rishiya. Rishiya bakari tsushindana. Rishiya bakari tsushindana. Bawe mwanza, wewe tsofanya no hankalizi. Rishiya kari tsushindana. Haizo kwezi, ngamfikiri kama ritimizi le sheleo. Sha iki kawaida. Iki kawaida, haina namna rafanya. Yapvo ze bahasha zatolwa pvanu zontsi pia, haina wandru ngwadjuwao, le funvu lawo wakao nalo. Si karudamba ukaya, e mapesa raruma pvanu, rali kadha. Sha wo mbeni ngwadjuwao, e mapesa yala, au kayo kadopvunguza. Yotsoke hali ila. Angwa yadjuwa. Naam. 2000. E mwana ngudo dja dauni 2000, insha Allah Taala. Yapvo ngaridjo fanya dola, 2000, ka Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo ezo ritarajiwa apvaha. Majlisi ile yaho wa bwana waswili, inshallah. E majlisi yahe mwana ngadjoka ha Ntsambu, pvo lanswiri. Mnyezi Mungu adjaaliya, e yahowa, pvo lanswiri. Mnyezi Mungu adjaaliya warende handu zatru swafi. Ukaya sira manda pvo djioni. Ronge yapvo be kwa tuja dobiwa. Sha hena ndrongoo zifanya hunu mdjini sisi zifanya pvo lanswiri pvanu. Epvo nge marahaba mendji pvo mwarikubaliya ukaka dodo dja iho pvo lanswiri. Be kwa tuja, Mungu adjaaliya waze bunu kikizo karibu iho. Borono zadja hunu hule, ngaridjuwao karibu. Sha ra manda pvo lanswiri, ndiyo insha Allah Taala. Ngaridjoka ya yaho. Eka Mungu apvendze. Ngaritarajiyo e Fatiha, ani baba, ngaritarajiyo e Fatiha, pvanu baba weni mfungo woyi, woyi sedalo wa Mwinyi Hamza, wende mwana mme wa mdzadze hatru, Hadija Mwinyi Hamza, yazaya bibi harusi na Amina Alhadi, na wala wana washe waili na wavubwa wana. Towe Fatiha. نية الشفاء والعافية إلى حضرة النبي محمد المصطفى الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. شكرا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Marahaba mendji. Baba Saino. Eza kaufanyisha zifanyishiha, ngaridjo ufanya washao tsena, ngandro raghalize majlisi, ripvosha marahaba, ngudjo mweshane na insha Allah Taala, honyo ndo mwala ha Ntsambu mdja ndo ngamredjeyi yondo, ngaridjo ndo nana hene mna inu, ha ndrongoo ndjema ika Mnyezi Mungu apvendze. Omdji wa Mbeni, hele kalima la omdji wa Mbeni, ye mkalimani watru wa Djimba Sharifu, hazishahidizana no ndo ukaya, omdji wa Mbeni, si mwandzani, nyi urandza, ngudjo dumiso, opvadzima unu, hasibabu ndeze ndola zinu, ika Mnyezi Mungu apvendze. Hata mpaka ndapvo, ngaridjo onana wakati wasa tsena, asante. Jazakallah. Mwana ma opérateur, regeze micro. Manager. Thank you. Ça va? Ça va. Bravo. Merci, marahaba mendji. Marahaba, marahaba. Wene mwanamshe uwo, ah. Marahaba, cameraman, nuwoshela marahaba, he jitihadi ndjema ikao ndo waifanya, marahaba, marahaba, marahaba. Odjo redjei tsena, inshallah. Odjo redjei udje. Barakallah, marahaba kwezi, marahaba, inshallah. Dimanche. Mdjomba pvanu ngawe tabirini. Ngaridjo henda, mana tupvelele. Ayi, mdjo. Au kutsandzani? Ewa. Ngaridjo dja ha ntsambu, ngaridjo dja ha ntsambu. Marahaba, marahaba. Apvo ngapvo wangalizi watukufu, mwaka udunge mapicha Mbeni News. Randisa ledjeleo leo. Ngaridjo udjusa pvanu rende ha ntsambu, ridje ridje Mbeni. Ha ntsambu yo ngiho edine, ngiho emadjilisi, ngiho ledjaliko, ngiho zelele mama, ngiho kumbi. Apvo zenu ngo ngizo ha ntsambu. Yo nde mana ikao ngarimlalikao ni ha wendji. Marahaba mendji, insha Allah taala. Marahaba.